yung dito. Ano? Cat. Pusa. Pagpak. Ikon. Pagpak. Pagwik. Uno. Tita. Ayaw mo. Ayaw mo. Masakat. Farmer. Cat. Nisibia. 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 Ano? Pindon mo. Natin. Ano? Tapos, dito tayo. Tipid na. Truck. Ako truck. Iklagay to. Tapos, pinulagay. Tapos, pinulagay. Tapos, pindot mo. At yan, ang dami to. Train. Truck mo. Ay, bududoy. Pindot atin. Gusto mo. Labit yung. O sila mo. Tapos. Uy. Patay na. Ouch. Ano? Cat. Masama. Ayaw mo. Dog. David dog. Ano? Power. Kiss mo daw si kuya. Kiss mo si kuya. Super power. Kiss mo kuya. Kiss mo si kuya. Kiss mo si kuya. Papa la mami. Papa la mama. Dali, kiss mo na si kuya.